Hiche thusim akipat panin, kei le ka upa hi nilhah langin gamla a loi chunga kahung tou lhonin, inlang kahin jon lhon tan ahi. Kanunga ka upa atouvin, kei amasanga katouvin, kihoulim toh thon, insung thu kasei lhon tan ahi. Ka upa min chu Helun akitin, hiche lai chu 2003 ahitan, keiho khulanga phaicham thingnoi ho aum laitah u ahi. Kei chu chapang cha kana hin laijin, ka upa vang gollhang ana hitan ahi. Kei hi ama noi chana kahin, kei noiya numei khat aumin, amin Boikim ahi. Ka khominu Aigejang akitin, thinglhang mongmong chu ahitan ahi. Hitichun ka upa toh loi chunga kahung tou lhona, inlam kajot lai lhon chun ka upan kajah a, "Nao, janhia chu keiho la na u Nengboi hung kha em?" atin eihin dongin, ken jong lungnom mo tah in, "Ahung e, ahivanga henu le hepan na," katin, aban kasei be thei tapon. Chuin ka u in kajah a, "Nao, aban iti hitam? Sei o, kichat angaipoi," atin. Ahinlah ka u jah chun, "He u, nang koma kathusei hepan jadoh le molai vei kit ding," ahin tin. Ken jong, "Nao, seitang, hepan he hih ve ta," ati phatnin, ka upa koma kaseidoh jengin hiti hin kasei tai. "He u, janhia ka u Nengboi nahola hung intin, hepan anodoh a kinung chen, nangho mi vaicha le meithai cha ten kachapa hung hol hih uvin, kamou dingin jong kahin dei pouve," atin ana house, kati ajah phat chun ka upa jong lhase tah in akun lhan alhisoh tan ahi. Ka upa le ka u Nengboi hi hatah a kilungset lhon ahin, ahinlah Nengboi chu mi vaicha le meithai cha ahi jeh chun, kapan amanu chu ana muda tan ahi. Hijeh a chu akingai lhon ding ana ma ahi. Chule kapa jong mi khoh le mi lungtong, mi lungchom ahi kit in, hiche laiya chu neh le chah, sil le chen, chule gancha kana hou jeh uva jong kiletsah thim hi maithei ana hi. Ka u teni chana akilungset lhon vangin, ka inkote chu amani dinga ling le khao abang tan ahi. Ka u teni hinkho kaven, aguh in kalhisoh soh tan ahi. Nikhat insunga kikima ka umkhom pet un, kapan ka upa ahousen, Nengboi toh akingai jeh a chu lunghang ahin, akinthei lama akhen lou le insung achutlut thei talou ding, tin gih tin agih tan ahi. Chuphatnin ka upa jong alunghangin, kapa toh akinel sang gu lhon tan. Ahile kanun ka upa chu kapa lungdam kah a, khulaiya potdoh din asoldoh tan ahi. Anungin kanun kapa ahousen ahile, amani jong akinah lo lhon tai. Nikhat Nengboi jin ka u ahin kouvin, lhanmol koma school sunga chun akimuto lhonin ahile, kihou thei louvin akikah lhon tan ahi. Hijongle ka upa chu pasal jep tin Nengboi angong koijin ajah a, "Nao, eini hinkho hi lhaset set aume. Hijongle thohhat tah in pang jing hite, ithohhat lhon poule vana ni le lhan jong eikithopi lhon nante, kap hih in," atin, lainat tah a kap a kinuh jeng Nengboi chu alhamon tan ahi. Hichun Nengboi jin alhi akitheh in ka u jah a, "He u, kei vang kakisong lal cheh cheh jenge. Itobangin kingai lheh lhon jongle hen, eini hinkho vang kipana um deh ponte. Kei meithai le genthei cha kahi jeh a, napa neimuda ahi jeh in kajah acha vale. Ahiloule kikhen ta hite," ati tan ahi. Hitichun ka u Helun in jong, "Gentheina ho hi mohseh a ilen mangsah ding ham? Tunia ilhilonna cheng hi mohseh a, tulaiya lungkang dinga naphal mong mong ham? Neikhen in ken vang nakhen jou ponge," ati phatnin, Nengboi jin jong ka u chu lainat tah in akoijin akap jengin ahi. Chuin, "He u, chuti chu kahipoi. Kalungsetna asan val jeh a ikingaina lhon hi duthusam tobang ahi jeh a kasei ahi bouve. Ken jong nakhen jou ponge. Ikikhen ni lhon chu katahsa mun ni hijeng hen," tin asei tan ahi. Chuin ka u Helun in jong, "Ven nao, ni le lha le ahsi hon eimu lhon e. Amaho lunlhi jong lungtei jinte. Eini hinkho hi khonung teng ate akhangin mangmo thusima ahin chin tei diu ahi. Ithohgimna lhon hi mo hisah pou hite ong," atin, akikah lhon tan ahi. Ka upa hung kile vah lou chu kapa alunghang tan kajah a, kimchel in na upa gakoudoh in, khojin masanga nahung lhun khom lhon louleh nathohna lhon kibang ding ahi, atin. Kapa kakichat val jeh chun ka upa hol din school lam kajon tan ahi. Chuin ka upa kom kalhun in ajah a, He u, hepa neihung kousah e, hung lhon o, khosunga lut tau hite, katin. Ka u teni hinkho chu kapona lheh jengin ahi. Chuin Nengboi in jong a in u ajon in, kei le ka u in jong in lam kajon lhon tan ahi. In kalhun lhon chun kapan mol lentah khat in ana kisuijin, banga ana ngaijin ahi. Keini eimu lhon chun kapan mol chu ahin kimat jengin eihin vei lhon tan ahi. Kei chu kakap tai. Kanu ahung kipatdoh in, kapa chu akham lhon a ana in, chuphat in ka upa jong lhasetah in ache mang tan ahi. Hitichun ni thum lhin ni gei in jong ahung kile tapon ahile, kapa tailou adang se kalung u agim tan ahi. Ka upa hi hoilama che ahitadem, tin kahol hol jengin, chule Nengboi in jong aguh in eikimupi jin, ka upa alungset dan le angaidan ho asei sei jengin, kalhi apot pot jeng tan ahi. Amani vala kingai ding kahe tapoi. Nengboi alunggim lheh tan, ka upa hola che din eitem tan ahi. Ka upa ahung kile lou phat in, Nengboi toh ka upa hol in lou jao lah kachon lhon tan ahi. Lou chul lah kahol lhon in, ahinlah kamu jou lhon tapon. Chun kalal val lhon phat in, mun khat a kakichol lhon in ahile, Nengboi in kajah a, Nao, na upa la kalungset mama jengin, lungset inting, kap intin ngai ngai jongleng, napa naphatsah lou laisea, keini hinkho hi Ngambom le Khupting thusim kisei tabang ahije, atin akunin alhi akitheh tan ahi. Chuphat in ken jong, Heu Nengboi, kap hih o, lhasetah hih in, kapan ima hetthem lou ahi bouve, ahin hetthem tengle kap tapon nate, katin ahile, ka u Nengboi in jong, Minlal, kakilungsetna lhon hichan gei ahi mun, mun asasa abon, hichan gei a napan eihiti suhgenthei lhon hi, iti in jong alung kikhel taponte, kei le na upa hin leiset hinkho khel a lhagao hinkho a kalungtup lhon kamolso bep lhon ding ahi bouve, tin aseijin. Ken jong, Heu, lungneo hih o, kei kaum nai. Thohhat poupou vin, chutile nalunggel guilhung ding ahi. Hungin, che jom kit tahite, katin, kakipatdoh lhon in, kache lhon tai. Hichun, Nengboi in jong kakoma, Nao, na u hi aumna mun ding mun khat kagingmo e. Aphatmo le nalou uva buh sunga um himai thei ahi, atin. Chuphat in, hoima lama che talouvin, kalou chul u kajon lhon tan ahi. Kalhun lhon in, ka u Nengboi in kajah a, Nao, na u um em? Tin nangin buh gave tadi o, ken hilai a nana ngah tadinge, atin. Chuin ken jong buh lam chu kajon tan ahi. Buh kalhun in, buh kot kahon le, buh sunga ka u ana lum tahbeh in, a imut jeh chun, sukhang chom louvin, ka u Nengboi kakouvin ahile, ama jong ahung tai. Buh sunga alut chun, ka upa chu akoijin, akap den tan ahi. Kei pam lama kakap in, amani buh sunga akikah lhon tan ahi. Buh sunga chun eihin kou lhon in, kei jong kalut in ahile, Nengboi in ka u akipomsah in, amani kilungset chu gil kasan, hinkho nom aman thei lhon chu kakipapi kit tan ahi. Chuin ka u in Nengboi jah a, Nao, ibola nahung hol nana lhon ham? Nagim bep lhon e, atin ahile, Nengboi in lainat tah in ka u aven. He u, napotdoh chu kalunggel jong khosunga aum thei tapoi. Katahsa alhah lou vangin kalung in nahin jui jinge. Hijeh a chu kalung umna muna chu kei jong kaum nom hi chu la he u, atin ahi. Hitichun ka u Helun in jong, kagel teng ihinkho lhon hi lhaset set aume. Hitia hinkho iman lhon sangin thidoh le hen nom jonte, ati chun kalung ahangin ka upa kahousen, He u, pasal dingin nalung neo nalom lom e. Akingai jouse koi agenthei lou um ham? Akicheng jouse koi nomtah a hung kingai um ham? Hitia lung nagel chu nanaopa kei jeng jong neipha jou poi. Ka u Nengboi lungsung kahin suhlen a kahin lhamon ahi bouve. Achuti louva ahile, napu la douva thi lo maithei ahi. Hitichun nalunggel hih o, kati chun ka u Nengboi in nuithim pumin kajah a, Minlal, lunghang hih tang, na upa hin eilungset behseh jeh a asei hi bou chu. Koi a thi nom um ding ham? I thi sang uva, i hin khom uva, lampi i kihol chu phajo lou ham? Atin, hiti chun amani jong kilhalel tah in aum lhon tan ahi. Ka upa ka kou lhon vangin ahung kile nom tapon. Nengboi jin, ken na umpi tange, ati kit vangin nom kit pon. Hiti chun ka kihouto uvin, kei le Nengboi jin jong in lang ka hin jon lhon tan ahi. Ka upa in lang ahung nom lou jeh a chun, kei le Nengboi jin aguh in bu le me ka popi ji lhon in, chule thingnoi sepai hon dal le alu tui tah tah ahon jiu jong ka popi jin ahi. Nengboi toh an thah in ka che ji lhon in, amani nom tah in akitou khom lhon in, anui khom ji lhon in, akidai khom ji lhon in, kei chun gophal ka kichoi jin, amani kimuto kah in, gamla a vacha kap in ka che jin ahi. Phatante tia ka hung kile teng le ka kikhen kit jiuvin, kei le Nengboi jin jong in lang ka che ji lhon tan ahi. Chuin ka pan ka upa umna eihin dongin ka jah, na upa hoilanga um ham? Itile in lang hung kile go ham? Atin eihin dongin, ken jong ka pa jah, he pa, ka upa umna ka he hih e, ka hol le le vangin ka mu poi je, ka tin. Hiti chun ima sei be louvin insunga alut tan ahi. Hiti chun loichin toh gomin ka upa umna langa chun ka che jin. Chule Nengboi in jong ka nung ahin jui jin. Niseh le loiching dana kilep in ka upa koma ka che jing lhon tan ahi. Amani akimuto teng ken gamla a loi ka ga ching jin. Nilhah lang teng le Nengboi toh loi chunga ka hung tou ji lhon in, in lang ka che ji lhon in ahi. Ka upa hung kile lou hel phat in ka pan ka nu koma, chen lang, na chapa umna Nengboi ga dong in lang, in a hin pui tauvin, ati phat in ka kipah lhon val in, kei le ka nu jong dingin an ne tau hite, atin, Nengboi jong athouvin, an ne din ache tan ahi. Ahinlah a-an neh u atui thei tapon ahi. Janin Thangboi jong kholai avana muna helun, ka upa toh akisuto kha lhonin. Chuin Thangboi in lunghang tah in ka upa ahin kouvin, "Hung ngai te," ahin tin ahile, ka upan jong, "Ipi thu um ham Thangboi?" atile, Thangboi in jong akoh in, "Avela ka chung uva kamphalou nahin lha kit ngeingei uleh, khosunga vutvai khu kitung ding hi chu. Napa chu ana kipho thip tang. Ibola hamdoh seh le, meithai cha, meithai cha, ati gon sen ham?" tin ka upa chunga chun alunghanna aphong tan ahi. Chuin ka upa in jong, "U Thangboi, lunghang hih o, kapa thusei ho chu iman gel hih in, nalunghan ding kahethem e, kapa khu ama hina mongmong ahi bouve," atin ahile, Thangboi jong alunghang valin, "Ami hina na," atin Helun chu voh kitin avoh lo tan ahi. Helun le Nengboi hinkhoa kichat um pen chu kapa keuseh ahi tapon, kapa jeh in Thangboi le ka upa kikah a jong kimudana le kihotna ahung um tan ahi. Ahinlah ka upan Nengboi alungset jeh chun akineosah nana in kilethuh louvin mi noiya akunkun tan ahi. Ama gel a chu Nengboi toh kakichen thei poupou le thoh ding jouse thoh mai tange ati ahitai. Hitichun lungset umtah ka u teni hinkho chu lhasetnan avuhvuh jeng tan ahi. Chule alangkhat a Thangboi jin jong anaonu le ka upa kingai chu ahin macheh cheh tan ahi. Anaonu Nengboi chu tha ding mat ding ahin go pan tan ahile, Nengboi jong genthei mama jeng akisa tan ahi. Nikhat Helun le Nengboi jong phat danga bangin lhanmol a chun akimuto kit lhon tan ahi. Chuin Nengboi in jong Helun koma chun, "Heu, igenthei lhon vale, ka upan jong kingai lhon ama kit tan, napan jong ama kit in, ipi iti ding hitam?" atin lhiso pumin asei tan ahi. Chuin ka u Helun in jong, "Nao, koijin ipi abol ham? Koijin ipi sei jongle kakicha poi. Kapa la thi vah tan tin, kapa thi jou teng nom isah ding ahitai," atin, apa chunga lungnat val jeh chun amo hamham tan ahi. Ahinlah hichu Nengboi jin aphoh pai jin, "Heu, hitobanga chu thu kisei ngailou ahi. Phalese le napa chu nahengpa ahin, phahen lang phamo jongle hitia chu ipa kimusit ngai ngailou ahi." Chuin Helun in jong, "Kalungnat val jeh a kasei ahi bouve, ahilouva ahile ikichen jeng ding hitam? Kimo chen le hen thu ahung phajo dem, tin kagel je," tin asei tan ahi. Chuin Nengboi in jong, "Heu, athu ahung phat le phanan tin, ijemtia hung phat ahile ipi iti ding ham, hoiya i um ding ham?" tin ka upa chu adong tan ahile, "I umkhom poupou va ahile hoilai muna kium jongle gentheina thoh hah ponte, lungkhomna ding ima aumpoi," ati tan ahi. Chuphat in hitia gentheina thoh thoh sangin ati lhonin, ka u teni jong akijam lhon tan ahi. Ahinlah anungin kapan kei le kanu eivoh lo lhon kit tan ahi. Chule Nengboi upa jong ka in uva ahung kitom jengin, kapa toh akinah lo lhon tan. Aboina khat chu Thangboi in suhkhen tei ding atin, ka u teni chu ahol hol jeng tan ahi. Ahinlah ajingin Thangboi le anu ache lhonin, ka u teni chu ahin sukhen lhonin, Nengboi ahin kipuidoh lhon tan ahi. Nengboi kamu mu chun aman jong eihin ven akap tan. Ken jong kapuna valin kathang atom tuntun jeng tan ahi. Chuin kachen, ka upan eihin mu mu chun keini jong buh sunga kakap lhon tan ahi. Chuin ka upan lhasetah in kajah, "Nao, kahin nom tahih e. Hepa neibolna hi kalha ase mong mong e," atin. Chuin kalhamunin, "Heu, lungneo hih o, nanao kei kaum hila. Keiman alampipi hin gong nange," katin. Chuin ka u in jong, "Nao, kile ta o, nanghon hinkho noptah a hin mang jeng uvin. Hepan hitia eibol bol mong mong ahile kivet tahen, kathi nungle kihetthem mai hen," tin asei tan ahi. Chuin ken jong, "Heu, chuti sei hih o, hungin in langa che hite, keiman ka u Nengboi toh nakichen theina ding lampi agom kom hin hol nange," kati vangin, anom pon, chuphat in mitlhi long pumpum in in lang kahin jon tan ahi. In kalhun lhun in Nengboi kakimupin, chuin a upa le anu koma kaga tao tan ahi. Ken jong, "Henu, chule Heu Thangboi, nakom lhona katao tho jeng ahije. Kapa khuti te duh jongle, lungset tah in ka u teni vang hethem lhon o. Kagenthei ba lhon in, kapa phal lou jeh a ka upa jong namuda lhon le, kapan la ima hepha pon tin, khu helou ka u teni mama genthei bep lhon ahi bouve. Hijeh chun lungset tah in kapan ipi bol jongle, ka u teni vang sukhen ding go lhon hih in, katin mitlhi lung pumpum in kaga tao tan ahi. Ahinla, Thangboi jin lunghang tah in eihin houvin, hilai hi ipi nahung kibol ham? Nathi nom ham? Napa ahin, akoi hijongleu chun thakhat nahiu chu me. Kamitmun potdoh in, ahin tin, asuh toh apeh toh eihin tho tan ahile, chupet tah chun Nengboi ahung lhailut jengin, a u Thangboi konga akikhai jengin kap pumpum in, He u, ngatan, lungset tah in Minlal chunga nakhut lha hih in, nakhut nalha nom le nanaonu kei chunga nanopchan in lha jengin, Minlal in ipi suhkhel anei a navoh ham? atin, achuti kah tan ahi. Chuin a upan ale pho kit in, Min khu bang namuda a, thu ngaimo ijat ham naseikhum ta a, itia tuchan a lunglha louva naum ham? Vetang, kicheng lhon jongle chun nagenthei bep ding ahi, khonung le boina ito louna diuva, tua nakikhen lhon pha jeng hilou ham, ati tan. Ahinla Nengboi in vang a upa atuh jengin, Ahipoi he u, gentheina jouse thuhkhompi ding le thina chan geiya chenkhompi dinga kakilhen ahitai. Ka u Helun nasuhgenthei chu kei neisuhgenthei tina ahi jenge, atin. Anaonu chutia akah phat in mitlhi pumin anaonu lu ajun in, Nao, kathilbol hi insunga aphajo hiding ham, tia kabol ahi bouvin, nang le Helun khen ding jong kanom dehpoi. Ahin kicheng lhon le chun nagenthei khah ding ham kati joh ahi. Chutia nakigel lha mong mong ahile akom jon kit mai tan, ahin ti chu kajaman pon kakipah val jeng tan ahi. Nengboi jong akipah val jengin, chuin ka upa koma kache tauvin ahi. Buhsung kalhung u chun, ka upa jong lhisoh pumin ana touvin, amani akimu lhon chun akikoi lhon in akap lhon tan ahi. Chujou chun Thangboi jong buhsunga alut in ahile ka upa jong akiphat lamin Nengboi chu alha tan ahi. Ahin Thangboi jin ahin houvin, Lun, kathilbol hi kanaonu kalungset jeh a kabol ahin. Ahinla kanaonu gentheina kaboldoh lon. Chule kanaovin nahin dalhah theilou phat a nakoma kahung thah ahitai, atin ahile, ka upa jong akipah behseh in mitlhi lung pumpumin Thangboi jah a chun, He u, kakipah val e, eihingpan bon ima eigel louva, nangin hichan geiya neihetthem hi kakipah val e, atin akap tan ahi. Chuin Thangboi in jong, Lungkham hih in, na u lhon kei kaum hilai em? Kanao ahin, nang nahin, keima kaum pou le lungkham lhon hih in, ati chun Nengboi jong akipah val in, He u, anaonu hethem u phatah kanei hi kakipah val e, atin ahile, a upa in jong, Nao, nachung lhon a kasuhkhel ho jouse neingaidam lhon o, atin. Ahinla amanin, He u, kachung lhon a bolkhel naneipoi. Nang jal a keini joh hi kahung inchen doh lhon ding ahi bouve, ati lhon in. Chuin kakihoulim un, kipanan eivuh dim jeng tauvin ahi. Chuin amani kahin dalha lhon in, kei le Thangboi jin inlang kajon lhon tan ahi. Ka u teni in a puilut ding kati vangin, kapa anom mong mong pon. In ahung lhun poupou le katha lhon ding ahi, atin akitom tom jeng tan ahi. Chuphat in ka u teni jong buhsunga chun aum den lhon in, hahsa lheh jongle kipah tah in hinkho amang khom lhon tan ahi. Ahinla lhakhat jouvin Nengboi malaria natna jeh in hatah in ahung dammo tan ahi. Chuphat in ka u jong apot thei tapon ahi. Ka u Nengboi chu dammo sot lou ahi. Hitichun genthei tah in aum lhon tan ahi. Chuin Helun in Nengboi a, Ahipoi nao, nadammona akhoh cheh cheh tan, kei in langa cheng ting, henu le hepa teho gakou tange, ati vangin, chomkhat adalhah ding jong anom tapon ahi. Chuin Nengboi in jong, He u, lungset tah in neidalha hih o, neikoi lum o, dap kasa e, kakhohseh val e, kahin ngaijin, neidalhah ding kanom poi, ati tan. Chuphat in dalha louvin buhsunga chun hithei dan dan in akijen lhon tan ahi. Nengboi chu malaria aveilam ka upan jong ahet phah lou ahin, ama gel dan a chu natgol meimei dan a agel ahi. Ahinla Nengboi chu akhoh cheh cheh tan, ka upa jong alunggim lheh jengin Nengboi chu alhiso pipi tan ahi. Chuin ka upa in jong, "Nao, hung o, in a che ta hite," ati ti vangin, Nengboi vang anom deh tapon ahi. Chuin Nengboi in jong, "He u, in a che le hen igenthei cheh lhon ding ahi bouve. Hisangin hilai a nop le hah le um den ta hite," ati phat chun, ka u Helun in jong, "Nao, nalal cheh cheh hita chu la," atin ahile, ama in jong, "He u, lunggim hih o, nilhah lang le kaphat dom ding ahitai," ati. Hitichun ka u Helun in laltah a lum Nengboi chu atoupipi jeng tan ahi. Ahinla Nengboi alal cheh cheh, alal cheh cheh tan ahile, akhonnan thu jong asei thei tapon. Ajipa avet le amoh lhi soso tan ahi. Anat thoh gim chu akihen in, adam jou lou ding jong akihet jeh in, ka upa alhalal lheh jengin ahi. Tun thileng kajipan ichan in hinkho ahin mang tadem, agenthei dem, anopsa dem, tin ajipa hinkho ding gelin alhi soso jeng tan ahi. Chule ka u Helun in jong ajinu Nengboi lhiso chu amun ahile, athihpeh in alhamon mon tan ahi. Ahin nilhah lang le Nengboi chu alal val ji tan, amit jong ahah jou ji tapon ahi. Nengboi jin amit asin phat chun Helun in lungmonga imu hinte, a imut kah in gamla a damdoi holin chenge atin, Nengboi chu pon asilpeh in ama lou hol din apotdoh tan ahi. Ahinla ache nungin Nengboi chu aphat alhing tan, thi dingin ahung um tan ahi. Thi louna te dia iti apan vangin thina chu tuhtang jou ahilou phat in aman alal in thinan ajouvin ahinkho abei tan ahi. Chuin Helun in jong gamla a chun louhing damdoi phabep ahin mun, ahin choijin buh lang ahin jon tan ahi. Ahinla buh alhun chun Nengboi athouvin, "Nao, thouvo, nalal valin hiche lou beh hi donin," atia alolo vangin Nengboi athou tapon ahi. Chuphat in Helun jong atija valin Nengboi chu alo toh akou toh, ahung hei kha le atin a-op asotpeh in ahinla, i alo vangin aphachom tapon ahi. Lou hola ache la lama Nengboi jin ana thisan ahi chu ahet phat in, Nengboi lungdamsa chu apomin hakan akap tan. "Nao, thouvo, ibola kachanga neidalhah gon ham? Iti hinkho mang hen neiti ham ong? Hinkho gentheina atamjo ahin thoh galkai hitalou ham? Tua ihung kipana pan pan lhon hilou ham? Nao, hung thouvo, nang beijin hinkho mang jou ponge," ati. "Nengboi, o nao," atin akap kap jeng tan ahi. Hiche nilhah chun keiho inko jong kalung u among thei tapoi. Hiche phat chun kapan kei le kanu janlai jin eihin thoudoh lhonin ahile, kapan kanu le keini jah a, "Ahipoi e, kamang anopmo lheh jengin, boipu hi ipi ahi, ti ahi tadem, kahet nom lheh jenge, kakisih val jenge o, mi hibang kilungset lhon a hinkho nopna kamusah lhon lou hi, apa kei themmo ahitai, kabolkhel lheh jenge," atin kapa jong amoh lhiso tan ahi. Ahin kanun kapa lhamonin, "Namang chu mang hi chu me, ipi boi ding ham? Helun le Nengboi jong ilou buh uva nomtah umkhom lhonna chu, jingle ibonun cheu hitin, in a puilut tau hite," atin, jingkah khovah ding ngah lal tah in kakhovah tauvin ahi. Jingkah in kabonun kakipatdoh uvin, lou lam kajon tauvin ahi. Ahin buh sung kalut u chun, Nengboi jin pon akisil a, noptah a imu bangin alumin, akoma chun Helun akhupmin aumin, Nengboi khut atuhchah akheh in ahi. Chuin kanun ka upa chu athamin, "Boi, thouvin, in langa che tau hite," atin ahinla, ka upan adonbut tapon. Kanun jong phatah a ka upa chu alolo jeng le athisa ana hitai. Chuin Nengboi athou kit lhonin ahile, Nengboi jong athisa ana hi kit tan ahi. Chutah chun kabonun kamoh kah jeng tauvin, kanu le kapan ka u teni akaka lhon tan ahi. Kanu vang amun a akap chan in, chule kapa jong athilbol chunga akisih behseh jengin ahi. Chuin buh thing jol a chun thucheng hitin ana kijih in ahi. "Henu, neihol da tan, kei Nengboi koma kache tai," akitin, ka upa jih chu ahi kahen hakan kakap lha tan ahi. Hiche nikho chu keiho insung dinga lungjin nikho le kana nikho chu ahitan ahi. Chuin khosung miho kakouvun. Hiche nikho mama chun ka u Helun le ka u Nengboi lungdamsa chu hiche buh sung mama chun ahitia kikhen talou din kavuikhom tauvin ahi. Thusim hichan in akichai tan, koitabang amitlhi pot aum khah le ana kithehhul tauvin, aban thusim ana ngah kit tau hite.